kedeiperei ge tew mak dau lak, sa mak dau lak ze, anui aige pau compound pau area ge anui ching teleu ze, ching ketiam ze, anui tâtew chu rabe ge, anui dage helam teneu ram lei, ze nang ne tew ze lu chu lau, ze wang ai ze bam leine peirei du, zai kum herui kum i ze, anui sui. Singria tai mang nui. Dela ne singria lo. Saram gu singria lo. Koine, koine nge. Nso tok te. Hai, kebung, tau da, tau da. Pum chen, pum chen te lo. Ne ring ting a mai na ni, tekei sing de tau re lang le. Koine, koine. Nai zang na ni. Na lang pui kena haim na ra ni. Pa tew ko mak de. Koine, koine. One, two, Namo ge biang ni na saudam ta sui. Sau min. Lame bucket. Plai pok si lamui ni. Koine, koine, ai rit sang ko da. Sing ko la de. Ai, namai, tate hang mai de ni. Singko. Pakanabe. Aize. Thelak ti ko ya mani. Mâ tew le tei pe ma wang ne. Nui church a mâ tew le lang din ne he. Puimi ne nya he me di mu le. Puimi ram ne de da. Puimi ram ne lang ge. Kazei kau sui. Freshman ramme de ni. Kau kua ai rangpeu kau ku ze ni. Ai, zimi, zima. Kau ze. Ai, kau phu gate pe kau bang ne, tew kam na ni. Chena mâ tew sua bi kau da zang ne. Be leu di bui di kau me zang. As, a le ni. Tana le tun ke lau la ni. Singreu, singreu. Kasi tam tewme tew, singreu tewme tew la de. Nirua mai mta tew ra chinglang pui de. Kha tei lu, tui tei lu. Ranchi pui de lei. Tak ze bam lau be ge, bam dau lak le sui ta lau lei. Koine tew lau, koine tew lau. Ni, pren pe la rei.